Awˬ hk'aw peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ lonˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'o maˇ te sheˍ ve le le. Hk'e te leh hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'aˇ hk'a leh maˇ cawˬ k'oˆ ma ne k'oˆ piˇ naˇ yaˇ. Awˬ lawn k'o hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ngaˬ hui maˇ te sheˍ pa taw, mvuhˇ naw hk'e le nawˬ hk'e le g'a taˍ k'ai-o kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ hk'e le shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh awˬ hk'e le awˬ g'aˇ shaˉ chi suhˉ piˇ daꞈ awˬ hk'e k'oˆ leh, yawˇ tcuh laˇ ve hk'e te le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ceh daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le, bon maˍ ve teˇ k'o maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'e g'a chehˇ le leh, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui teˇ kaˬ kaˬ k'ai-a te maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve เป้าหมาย maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o pa hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve le. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve 2018 hk'awꞈ te leh 2019 hk'awꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la tuˬ ve kanˉ hk'a chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ dawˇ nyi dawˇ g'aꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ g'aꞈ dawˇ nyi law k'o, a nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui hk'e ve te leh, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui hk'e g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ ve. Hk'e te leh chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui te neˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi teˇ hkui g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ ve chi, chaw teˇ g'aˇ le ngaˬ nyi k'o เป้าหมาย cawˬ ve deˇ deˇ, gu teh ve kanˉ hk'a cawˬ ve deˇ deˇ. A ma shuˍ ve laˇ hk'aw pui teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui pa teˇ maˬ te maˇ mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ teˇ maˬ ngaˬ hui chiˇ nyi leh hk'aw cawˇ ve aꞈ gaˬ tuˬ ve, ngaˬ hui pa oˇ hk'e maˇ te teh puiˉ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpawˇ oˉ k'oˍ mawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw oˇ hk'e maˇ shiˍ a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpawˇ hehˇ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai puiˉ ve le k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e le, shu hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai a laˇ k'o ngaˬ hui oˇ hk'e hpawˇ k'ai ve, shu yaꞈ e k'o ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ e ve, shu taˆ e k'o ngaˬ hui kaꞈ taˆ e ve, shu k'awꞈ lawˬ hui k'o ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ hui ve, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi เป้าหมาย ngaˬ hui gu teh a ve ngaˬ hui ve pa chi awˬ puiˉ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a nehˇ oˇ nehˇ g'a nehˇ naw ve, awˬ lawn เป้าหมาย maˇ cawˬ law k'o ngaˬ hui juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui coˇ kaꞈ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui a ma g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a lehꞈ na maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui เป้าหมาย teˇ maˬ teh a law k'o, ngaˬ hui เป้าหมาย cawˇ ve heuˆ tuˬ ve, cawˇ ve aꞈ gaˬ tuˬ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ พยายาม g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh a ma g'a cuˇ cawˇ ve leh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve leh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve. Chi hk'a shuˍ a shu g'aw k'ai ve Liꞈ hpu chi taw awˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Siˉmonˍ ve yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ hui nyi nyi law k'o le, ka naˉ 15 awˬ hawˉ nyi nyi law k'o, Siˉmonˍ ve yaˇ Peˍtruˆ-oˬ, Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ k'oˆ piˇ ve ma. Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ ve yawˬ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve, Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ? Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve yawˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Leh awˬ leh meuˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve, Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ? Yoˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ shiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le k'o, Ngaˬ ve yawˬ moˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A shu g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw 19 awˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, Peˍtruˆ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. Leh awˬ hawˉ lo awˬ leh meuˇ teˇ taw k'awꞈ k'oˆ a ve, Nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui เป้าหมาย chi htaꞈ gaˬ tuˬ ve teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui pa teh ve chi htaꞈ gaˬ tuˬ ve chi maˇ sha mehˍ le. Ngaˬ hui gu teh ve kanˉ hk'aˇ chi htaꞈ gaˬ tuˬ ve chi sha ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ nyi mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aw gaˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ nyi mawˬ, maˇ shiˍ maˇ dawˇ jaw ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ dawˇ ve ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ ca nyi nyi law, ngaˬ maˇ dawˇ a ve, ngaˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teh ve pa oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ ve chi ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ chiˇ nyi leh k'ai chehˇ ve pa taw, gu teh ve pa hk'aˇ suh hk'a dehꞈ hteˇ maˇ heuˆ kaꞈ awˬ hawˉ laˇ awˬ ceˬ laˇ ciˉ ciˉ ca kawˆ e puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ pa awˬ ceˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gaˬ chehˇ ve. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw chi ngaˬ hui maˇ toˇ jaw ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ hk'e awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ e tuˬ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo shiˍ shehˍ hpaˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Haˍbaˍkuˆ shehˆ awˬ hk'aw lo, Haˍbaˍkuˆ yawˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ ceˇ, nawˬ hk'e leh nawˬ ve chaw htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ ve awˬ lawn, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo naˬ beuˬ hk'a biˇ gaˬ la tcuh ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o ชัยชนะ leh g'aˇ ve awˬ bon hk'a biˇ nawˬ laˬ tcuh ve, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'aꞈ yuˬ laˬ tcuh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ ve chaw ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te luˬ te sheˆ piˇ ve, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh moˬ diˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'aw chehˇ yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ yawˇ hui htaꞈ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ ve pa taw, yawˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ma g'aꞈ yuˬ laˬ kaꞈ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw Faˍlawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo suh ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw guˇ e hkanˍ k'ai-o ve, yawˇ hui kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve, caˇ paˍ oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ piˇ ve le k'o, mehˇ teˇ miꞈ teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hoˆ pehˍ piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htuꞈ pehˍ piˇ ve. K'o yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ a, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma coˇ paˇ hkanˍ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ 10 ceuˬ hpaˆ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'o, maˇ bawˆ bawˆ-e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, oˇ Heˇviˆ chaw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ 11 ceuˬ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu meuˍ teh-a ve, shu te teh-a ve, hk'a peu-eˬ yawˇ loꞈ-e leh awˬ suhˉ ca caˇ ve le. Maꞈ bawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ awˬ g'euˆ hk'e le yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ chehˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui เป้าหมาย teˇ maˬ gaˬ tuˬ ve chi, ngaˬ hui เป้าหมาย oˇ ve gaˬ tuˬ ve Yoˇhanˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, Yoˇhanˬ-oˬ, nawˬ te leh hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ, nawˬ te leh hpehꞈ g'a ve tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. เราต้องมีผู้นำ Ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ 2020 hk'awꞈ gaˬ-e hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ awˬ to ngaˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tiˉ 2020 hk'awꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve, ngaˬ ca te maˇ g'a teh teh ve yoˬ. Ngaˬ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hk'a peu-eˬ shiˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, oˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ ve law k'o le, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve เป้าหมาย, ngaˬ hui teh taˍ ve paˇ awˬ hk'aw lo gaˬ maˇ hpehꞈ taˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ g'a mawˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ maˇ g'a ve uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ e te le, ngaˬ hui chi hk'e hkanˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve ผู้นำ hpehꞈ ve, ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve k'oˆ a k'oˆ loˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve maˇ g'a hpfuhˇ tehꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ peuˬ pa taw ngaˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hpfuhˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi lehˬ, ngaˬ ve chaw ceuˬ, ngaˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a leh te a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ gaˬ leh suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ gaˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ, yawˇ hk'aˇ ve hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ g'uˇ suhˍ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ, hk'awꞈ nawˉ k'ai kaꞈ maˇ, hk'awꞈ nawˉ htawˇ kaꞈ maˇ, hk'awꞈ nawˉ k'o Faˍlawˇ maꞈ yaˇ g'uˇ suhˍ law k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ suh ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uˇ suhˍ k'ai kaꞈ suh ve, hk'awꞈ nawˉ k'ai kaꞈ suh ve, yawˇ dawˇ kuiˬ awˬ teu-oˬ maˇ hpehꞈ-o dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ hui hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Goˇ lehꞈ ve yaꞈ k'aw laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ kaˬ lehˬ lo tawˆ la piˇ ve. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve kanˉ hk'a chi, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ a laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi, pa haˉ oˇ teˇ g'aˇ kehˇ tuˬ ve chi, ngaˬ huiˉ maˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh chiˇ aꞈ g'a le k'oˆ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve, teˇ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, oˇ chi Moˉseˍ nawˬ hk'e le ngaˬ hui a shiˍ laˇ leh kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi a ca dawˆ pehˍ la ve law vaˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e k'o shu dawˆ pehˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui a cawˬ kaꞈ ca tiˇ pehˍ la ve laˇ k'oˆ leh, hk'aˇ ve g'aˇ hteꞈ bawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ve juˇ fuiˍ htaꞈ htaꞈ chi hk'aˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ทางออก มีทางออกเสมอ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw gu laˇ taˍ ve. yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpuˇ na awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ g'a-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. ဂါမဝန်းကျင်, ngaˬ hui g'a peu g'a cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ peu g'a leh, ngaˬ hui hpuˇ na tehꞈ ngaˬ hui shawˍ tehꞈ oˇ ve law k'o hk'e le, ngaˬ hui awˬ meh ceh mawꞈ k'aw ceh, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve, chaw oˇ hk'e teˇ moˍ hk'e le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e maˇ heˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a peu g'a ve, ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ cawˬ g'a-oˬ dawˇ ve, sheh k'ai shehˍ hpaˇ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a leh g'a g'aꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ g'a leh yawˇ htaꞈ peu g'a leh ngaˬ hui leuˆ teh piˇ taˍ ve. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh kanˉ hk'a teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, เราต้องมีผู้นำ, ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ awˬ na g'a cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ti awˬ suhˉ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo, kanˉ hk'a awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai te te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ g'aˇ va ve leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ ve law k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ leh, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ความไว้วางใจ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh peu g'a ve caˉ daꞈ ve yoˬ. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ chi maˇ jaˇ k'o, maˇ peˬ maˇ pa puiˉ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pa teh ve, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ti oˇ ve htaꞈ awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ oˇ kaꞈ shiˍ keu laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ meuꞈ suh kaˆ suh tcuh tuˬ laˇ, awˬ ceuˬ oˇ teˇ g'aˇ g'a hpfuhˇ tcuh tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ te g'a ve, nawˬ hui maˇ meuꞈ maˇ vaˇ ve awˬ ceuˬ mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, mehˬ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ, mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ, mehˬ jaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Maˇ shiˍ leh ngaˬ hui choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ เป้าหมาย 2020 hk'aw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e gu te a na. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yonˍ ve teˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ nawˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui g'a taˍ peuˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e ceh ไว้วางใจ hk'aˬ hk'e ceh peu g'a ve, hk'aˬ hk'e ceh yonˍ g'a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e htawˇ hpfuhˇ nawˬ hpfuhˆ maˇ g'a dawˇ leh le. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ g'a taˍ ve nawˬ ve ผู้นำ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ g'aˇ va chehˇ laˇ. Nawˬ g'aˇ va chehˇ law k'o, awˬ leh meuˇ nawˬ lehˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ. 2020 hk'awꞈ ve เป้าหมาย aꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na bawˆ heuˆ leh ทะลุ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ pawˍ e tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ti oˇ teˇ ceuˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ bawˆ leh, a hk'e le le g'a ve mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a caˇ leh le, maˇ te a kaꞈ g'a caˇ ve, maˇ meuˬ a kaꞈ yawˇ hk'a bvuhˇ hk'awꞈ oˉ hk'awꞈ mi hk'a dehꞈ g'aꞈ mi leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˍ ve G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yawˇ htaꞈ caˍ-oˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw, g'aˇ va ve chaw, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh, yawˇ nawˬ ve เป้าหมาย aꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ shiˍ k'ai shiˍ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ bon jaˇ.